Шӑматкунпа вырсарникун Шупашкар уявӗ пулать. Кӑҫал ӑна никӗсленӗренпе 549 ҫул ҫитет. Ҫав вӑхӑтрах республика тата хула влаҫӗсем ҫитес ҫулхи юбилей пирки шутлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ шкулпа ача сачӗ тума пуҫланӑ Атӑл хӗрринчи кану вырӑнне хӑтлӑлатаҫҫӗ тата Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫсене паян Михаил Игнатьев хакларӗ. Шупашкарти Волжский виҫҫӗ микрорайонта халӗ 2000 ытла ача пурӑнать. Ку тӑрӑхра вӗсене валли шкулсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак капмар пӗлӳ ҫуртне тума йышӑннӑ. Проект тӑрӑх вӑл тӑватӑ пайран тӑрать. Аслӑ тата кӗҫӗн классенче вӗренекенсем уйрӑм пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех администраципе хуҫалӑх тата сывлӑха ҫирӗплетмелли физкультура пайӗсене тӑваҫҫӗ. Паян кунта 130 ҫын ӗҫлет. Ӗҫтере пуҫлапӑр та каҫхи улттӑ чӗнех ӗҫлепӗр. Сантехниксем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, электриксем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлеҫ каменщиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех урамра благоустройство тӑваҫҫӗ, канализаци, водопровод хураҫҫӗ. Графика илтерсе пыратпӑр, ӗҫсене маларах туса пыратпӑр. Шкула хальхи самана ыйтнине шута илсе мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтерӗҫ. Классемсӗр пуҫне ачасене тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхтармалли хӑтлӑ пӳлӗмсем, спорт лаптӑкӗсемпе бассейн тумалла. Ҫак шкулта пӗр харӑс пин те ҫӗр ача вӗренме пултарӗ. Ӑна тума 700 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫсене 2019 ҫулта Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Пулас шкулпа паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев хулари тепӗр пӗлтерӗшлӗ объекта ҫитрӗ. Атӑл хӗрринчи Мускав ҫыранлӑхӗ халӑх канма юратакан вырӑн. Кунта пӗрремӗш ҫул мар ӗнтӗ хӑтлӑлату ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем уҫӑлса ҫӳрекенсем валли илемлӗ тротуар сараҫҫӗ, асфальт хураҫҫӗ. Кӗҫех кунта каҫсерен ятарлӑ хунарсем ҫутатма пуҫлӗҫ. Питӗ лайӑх хитре тунӑ, питӗ лайӑх. Ма прям чунтан килӗшет кунта ҫакӑнта ҫӳреме. Эп кунта прямо савӑнса килетӗп, савӑнса килетӗп ҫакӑнта. И кашни кун килеп ҫакӑнта. Питтукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпейлес ӗҫ те кал-кал пырать. Икӗ хулари кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑрпа тултарнӑ тарӑн вар 56 ҫул хушшинче ҫӳллӗ сӑрт пулса тӑнӑ. Халӗ ӑна пусарса темиҫе сий тӑмпа, вак чулпа тата хура тӑпрапа витеҫҫӗ. Вӗсем хушшине шыв тата сывлӑш яман материал хурса хӑвараҫҫӗ. Ҫакӑн валли 300 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ. Вуншар-вуншар ҫул калаҫаҫҫӗ, Пихтулин свалкине хӑҫан хупмалла-ши тесе. Чӑнахах та эпир хамӑр ҫине явап илсе федераллӑ программӑна кӗтӗмӗр. Малашлӑха пӑхса хамӑр ачасем валли йӗркеллӗ ҫутҫанталӑк енчен илес пулсассӑн пӗтӗм экологи ыйтусене татса парса пыратпӑр. Эпир тытрӑмӑр ҫак ӗҫе, эпир ҫак ӗҫе кӑҫал вӗҫлетпӗр тесе каласшӑн. Соляное микрорайонта вара 220 вырӑнлӑ ача сачӗ тума пуҫланӑ. Стройка валли патшалӑх 105 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт ачасене ҫитес ҫул йышӑнма пуҫлӗ. Михаил Игнатьев ку тӑрӑхра пурӑнакансемпе те калаҫрӗ. Ҫынсем ҫулсем япӑх пулнипе кӑмӑлсӑр тата ку тӑрӑхра пӗр аптека та ҫук. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ку ыйтусене ҫитес вӑхӑтра татса пама пултарнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.